char bodun de che chok dun de che theng dun de tapi non ne prangi bang jelang sitame ni tum phan kapuson komania tum si nangkateng kheng dun do ya do bustami ni tum bang ke lahai non ovigi mi tum bang lahai bang cheplang dun de dai phansi ni tum lahai se ke chipi bonji talo kan ke claim ke dam nangi ka do ka be kan official la ron ka do ka be lahai am mi tum che than chu mo bonji MP la so phan man pe no non 2024 parliamentary election apha lahai phan dai tum ka chisik pono non maximum ke official la kamana bang ke tum la parents body tum claim po la kan ke la youth wings tum bang ke la campaign awareness ka do an bang ke youth wings tum hansi ni tum kam pa claim pon po asi la 2024 aphan MP election aphan tam ni tum chisik pon non namat ni tum ka che char dam ni tum ke dam an la kan ka che char dam an tam non bang ke kattu ka ve arak tum tam non bang ka che larna po change nang pon non bang ke apot si non bang ke rat atum an tam non bang ke APHLC phan bang sinon kan ni che thi tum theklong lo ta kan ke chugidam tang 2019 an kan MP election pen non an lang dam lo pote ni tum ke bat lo minus abin ho ka apen non MEC election tam ni tum un e cho chodan lo dak ni lipta pharu plinian lo mati kion de son si konane phuluni ta pharohini nian lo konane korganthi ta pharu trok lo la son side lo la si tum ununde chat pustani rat atum bang ke nang plus bomb lang non ta aposi tum maning ke theta lo hello non 2024 MP election bang ke APHLC se highway po la bang lage ning theklong lam lo lage si la hai tum theklong ben si la hai aseneri ning tum theklong ben si non youth conference tam ni phanang kok lo kam ak ke claim ji phan ka do ka be an so se tum che pang tang man thei phan so diom long ni tum ka chingwa ya lam thei ka la hello non ke bang ji march tarik ko rap li pen ko rap ho de la ni mia farman ni tum first APHLC youth wings a conference tum dak nilip constituency chuki hala long se tum paman pon po apan ke la bangso conference ka paman pon ang ko thi bangla hello tum APHLC arisonim so tum youth satu ili tum aja kong che pharangi phan apan ke constituency in ko ra trok Karbi Anglong lo east west la pen ke di mahasau kada constituency tin pen tame dak na che tong dunji apan hala sohut ili tum ongdung pen hedung amai tum dak talon pon po apan ke la bangso APHLC conference katalon along ni tum leadership training kami ni tum chipi ponji na so sekita chipi ponji tenone prang ke bang gelang ko PC ke claim ponai ma kado ka we la tum leadership training ta tum chipi ponji ase constituency tin pen constituency ko ra trok plus NC Hill di mahasau pen APHLC long constituency la pen PS board committee long a leaders tum an pen tum phala ase la non march tarik ko ra pli pen ko ra pho abang ke tum la so conference mangge tum di pon la lo la pen ke etum APHLC youth wings atum aja kong thepon bom lo la pen ke non maximum Karbi Anglong lo non ki thurmi ove ki mi atum an ke non APHLC no se ke bang side lo apot si non bang ke tum seke ka chipi pon ke nang so training ke chipi pon ke nang so apot si ni tum la hai matha dam pensi mo phi ke messenger phan tum matha dam pensi ni tum la youth wings atum phan ni tum isia conference itum aga pamanji phan itum pha pon lo la pen ke training pi pon po la pen ke la non conference ke bang along ke bang atum youth wings leader tum an phan bang ke ni tum leadership pa pamani phan sin itum bor ipon itum ke than panji bang ra lo itum la constituency committee along maximum youth atum ke claim ke dam nang ji la pen ke kaddo we ke do ke thak nang ji ni tum la hai aputhai tum che than che mon ponji the ke dam tang election ahut di ningkan ini thoma prang ben tamena tum theklong lo gante ni tum bi thung along meeting dam lo polo tangte hala dakla ekdom ST morcha tum ten cheng lok la BJP along do youth atum la APHLC a meeting nang ke pridun la pen office ka phalang no ka to itum theklong lo gadi la si la son na bang itum cheplang pa cheplang ple dai phansi non obiki ni tum han itum la high training pi ponji ka ching ki ke che thanai ke do ke thak nai ka do ka be ka the chu hala dak bi thung along BJP atum APHLC tum phan ka tengkheng dun office ka phalang no dun pen khala tuman so lam putak ni thom plia prang dan ni tum han dokum ka long ta press mit phalo nili marsi phalo hala news fast ka to long ta na tum thailong thailo da Karbi Anglong pen amar ke ni tum ke APHLC pen ke oppose dun na pot ke la pen ke tum DC phan ta ni thom ne prang ni tum memorandum na pidam lo hala Posco Act hadi la prevention of child sexual so Posco Act la kaselam la 2012 pen ke di la 2012 pen 2023 ano yo ni tum ka oppose nang ko the bang la lo je awareness pp pin sin non muni thanne bara alam bang ke non awareness p person te la energy ki ding lo mati yo ningkan cap ningkan kre photo lo awareness p person te muni tum chini mu choji polo non ke hem rit ka do we mesan sen pisi non bang ke kenep kangnang dam hem rit ki pridu na son sinang man ro
aposila bang ni tumke pinrem dono hala child marriage ka chedon palang ali de child marriage ki tum chedon de laso chedon unde jonis awareness program pinang pogande BJP to kopi posi awareness program pipe pin pen non lak si so se muni phan nep elo non all asam ta Karbi Anglong na tenangan phan nep lo non asi lahai aron langno nangke claim lake BJP atum lake pudam lo bolodang de family atum phan lake hala son ho porial ahem ki freedom system je mandal lage aso posila bang ni tumke pinrem dono lake akali aron sinai claim ati non da ko klang elilo non tarik re plion ni non 14 February ke non Assam government tu penama non mangke isia ron paklang tulo lasoni ke kau hak de ko lage mane hala Valentine day abangke munit pinsor so tu aning ke dok ba ka che bama bangke la bangke police umpan ebji alara bangke non bangke chainong pensin non pache bami lata non viral lo mati social media lo asila kau hak de to ha ka tu vel hai ke claim thap la tum alam mangke aron awi pin si ke claim thap constitution awi pin si ke claim thap la ke